Na-invite kami hin birthday ha Barangay Danao, MacArthur, Leyte. Aw, kay waray namon ginpalagpas, amon dayon gin-grind. Wow, gin-grind. Siring pa man talaga nira nga talagsaon man la ini, asya baga kumadi kami nga ini gintagaan namon hin lugar. Wow, lugar. Aw, kay kubkob na naman ko. Oya mo! What's up, mga katropa? Ako imo si Romel OFW dito sa Pilipinas. Wow! Balitaw kay makadto kami ha Barangay Danao, MacArthur, Leyte. Kay ma-birthday kami, aba daw kay kurumog man, asya baga gingugutom na gihapon ako, saktuay la gihapon an amon pagkadto. And syempre, habang kita nagbibiyahe, tatagan ta gihapon hin chance nga ma-shoutout ini hira. Shoutout kan Ian Jake Bendanillo, ug syempre shoutout gihapon kan Athena Abrio. Shoutout gihapon kan Joseph Freddy Paz, ug syempre shoutout gihapon kan Gerson Dira Romamay Abrugar, ug syempre shoutout kan JC Villano. Shoutout gihapon kan Daniel Panganduyon. Wow, napakaangas! Tungod han amon pagchika-chika ni Mama nga dihan amon pagbiyahe, nakaabot na gihapon kami nga dihan crossing han Barangay Danao. Aw, kay masulod gihap kami tikadto liwat. Na-amaze gihapon ni Mama dinhi han ira baga entrada, han ira pagsakob nga dinhi ira lugar. Kay nakayakan gud man talaga hi Mama nga pira kuno ka tuig nga waray na kuno hiya kurukanhi, tikang pa niya pagkabata, pakabalik pa la liwat niya utro. Kay asya gud man ini it amon gingaganahan nga ini pag nakadi kami kay maupay it view nga dit ira karsada kay baga mahangin. Daplin gihapon ini hin kahagnaan, aw kay presko gud man it hangin liwat para ha imo. An pira liwat namon ka oras nga pag-inistoryahon nga pagbiyahe namon ni Mama, nakaabot na gihapon kami nga dihan balay nira Nanay. Ginkalasan gihapon an akon mga umangkon nga nira Nanay kay na-surprise hira, kahuna nira nga diri kami makadi. Joke lang yun. Surprise yarn. Asya adto, baga waray kami ani mangaon kay nagchika ani kadali kay baga nahinumdom pa man ini hira ngani nga diri kuno kami makadi. Okay, bisan waray pa kami kumaon, nagpasalamat gihapon kami. Kay ikaw ba naman imbitaron it birthday? Okay, diri gud man talaga iton harumamay. Amo adto, kauban nira pagchika nira Mama, ngan ni Nanay, ngan ni Mana Marialin, okay, amo gud talaga, mapila na kami nga dit karaunan. Sugad ton talaga ira, pag nagkikita, kay talagsaon la ton ira magkita. Waray iton kahumanan na ira pagchika, kay diri ton mahuhuman habang buhay. Ginyaknan ko la anay hira Nanay, ngan niyan na la kamo pagchika, kay magutom na, makaon la anay ako. Kay na para bang hindi nagkikita na mag-iiha pagchika. Kon napapansin niyo, ako la it kumaon didi, kay waray pa man gud an akon iba nga mga patod, naurhi man gud hira. Kay an akon pagkadto ha ira, an iba nakaturog pa, an iba makarigo pa la, ay naman talaga. Salit pa man kami ni Mama, nag-una na la, nga naniguro na la pagkaon didi. Kahuman adto namon pangaon, kumadi liwat hi Ate Lia, naawod hiya kay ginbidyoan ko hiya, nayakan hiya nga adi hin lumpia. Kay ginlutuan kami hin lumpia kuno, kay para bagtik pa it amon pagkadi, kumbaga crispy pa. Uman, nakikita ito niyo, nagluluto hiya. Siya ang kukiri. Nakayakan gihapon kami nga, wow, espesyal kami ngay-an. Kahuman namon kaon ngadto ha gilid, ginpakadi liwat kami ha sakob ni Nanay, kay waray ngadi tawo ha sakob, asya diri na kami maghuhuroot. Ngan para an iba nakon nga mga tita na makadi, ngadi na la hira diretso ha sakob, kay aadi naman kami. Asya adto baga na umabot naman hi EJ ngadi, aw kay kumaon na hiya, uman ginbanatan, kay baga Amerikanohon ini hiya, diri nakaon hin kan-on, spaghetti la it iya. Nakayakan na la gad gihapon ni Nanay nga apam yarn. Ngan adi man liwat an akon umangkon nga bantay han tindahan, bantay gihapon niya an bata, kaluoy yarn, kaluoy yarn. Kay an iya mga ka-vibes, may-ada man mga klase. Aw, kay syempre, adi gihapon an akon mga kapaturan nga di nangaon na gidli. Wow! Ngan katapos namon pangaon, kumadi kami ngadi ha gawas kay para magkamustahan na, magkamustahan. Kumbaga, an pitchil nga may tuba, kukumustahon anay namon. Kay asya ito dinhi ha Pilipinas it mga tradisyon. Napausa ko kan Nanay nga magtutuon hiya nga waray naman niya bisita. Ngan an akon pagkita liwat ngadi han akon bayaw an iya cellphone, baga palduhay man ini niya scatter. Asya baga nakahiling hi Kuya Nico an baga cellphone an akon bayaw. Ngan kumadi anay liwat kami ha luyo kay para kami kumita han lubi nga gamay, napausa kami ngadi, wow, kakaiba talaga. Kay kon baga karuyag nimo hin silot, diri ka na masaka, imo na la iton lalangguton. Asya adto, bumalik kami ngadi ngan pumisto na kami ngadi harani han may tukin kay para makakantahay, baga nanganta la. Waray la anay kami magsalang han amon mga kanta kay bangin manguli an mga bisita. Kay makarawod gihapon iton kami it magiging dahilan hit ira panguli. Balitaw, dinhi la nagtatapos an akon video. Damo nga salamat han iyo pagkikita. Bye-bye!